Hello don atum, pini ke Samsung Galaxy S25 Ultra unboxing po, lapen ke video ta review po, lasi nanglangdun iknon, excited ma excited te, akimi lo dei. Hello, welcome back to my YouTube channel, Christian Teron All Vlogs. Pachu neli la iPhone, Redmi, lapen Realme laso camera review paklang ahut nanglitum comments nangpi. Samsung S Ultra ta camera paklang tha pu, pini ba camera abang paklanglo, ne longle lang ne seta jo. Neli kali dei. Neli kali. Lake aphone ahemphu pini nangpaklangkle, ahemphu ne hemphi ne. Seta laso camera review ta nangpaklang longpo lapen unboxing po dei. Adung an van danoi. Jo, komarli pachu Bible lo dei. Jo, ladak abang ke hadak pen la cooler along check ne pu amatsi ingput detlo. Wow. Woohoo. Aya, dak pipilo nangdon pote lake lang nangnelo. Kadokave ta chinilo ador so phone pote. Dei, one, two, three, go. Woo. Jo, ke-on tang dei, pachu bai nang naklo, anta kimi. Lahenlo, unboxing elo jo, pachu Bible lo, lake official akimi si kenam dei, refurbish kali. 12 GB, 256 GB abang lo dei, don atum. Choklo jo. Camera. Nalo ho jo, camera ra chon thek sedalo. Jo, lake neli selfie lo. Lahai thangton na lang nanglo. Jo, theklonglo bodi don atum. Hello. Lahenlo camera review mo an nangpaklangpo. Lake iPhone 14 Pro Max lo. Lake 7X, 6X zoom pen chotlo jo. Ho la murik tik pujat hedi latum abang do. Hala SEP pulong akhor ko-an klangdak ma klangdak de ma nanglitum chinipo jo. iPhone atum abang asap o jo, khili mili do. Labang ke video 10X zoom lo. Samsung S25 Ultra lo dei komarli. Jo la ta klang jo. Hala an abang zoom san selo, seta la an abang 10X abang normal lo latum. Jo. Ho la background ta jo klangdak. Jo. Hello, non abang ke Samsung S Ultra 25, Samsung S25 Ultra lo jo. Lasi running test klokleji bo. Lalo dei don atum, lasi pini nanglitum aphan camera review paklang lapu-an vetpo, lapu-an nangpaklang-o-elo. Jo. Klar klar o, lake na recall arong. Lake 10X zoom pen lo, zoom. Lake 20X zoom lo jo. 20 along abang asap o kheli meli hoi. Seta 10 an abang ke, 10 an abang ke normal lo. Lake jo. 10X zoom. Ho lapu nangpaklangpo 10X zoom. Jo. Ke normal wide direct one det patel an lo jo. Lasi lahenlo don atum. Nanglitum nanglangdunver apot ta choro parpiklo. Komat tong aphone ahemphu ne hemphi ne pini nangthan thelo. Neli ke kali anta, neli kali. Neli pute neli nangchethan dakji. Lasi nanglitum kadokave ta nanglangdunpo choro parpiklo. Thank you so much. Ajo abang nangpaklang redetlo anta. Thank you everyone for watching. Nanglangdunpo choro parpiklo, labang iPhone 14 Pro Max abang lo dei. La iPhone atum abang ke color grade thu nai, color pi thu nai. Seta la Samsung atum abang ke Android mati dei, latum ke color la clear pute lirsip, lason ja he, grade nangne pu jalo. Lason jalo jo. Lahenlo, lasi choro parpiklo nanglangdun apot. Photo abang do ta photo nangpaklanglo ta photo ta clarity mechet. Halatum zoom ongchet pone pine man chinilo abang chin dal he setame anam kechingbarap mate, anam chingbarap pote Samsung atum si kemethu pu abang lo. iPhone pen Samsung isivet lo. Lasi nanglitum la la le nam ta chok lapu lo he. Seta keklar ateng pote Samsung atum si damthu jui lo jo. Seta choklo he. Lahenlo, lake nanglitum mo chongvai noi. La-ansi pini video ke nangpaklang pon chalo, kardom, choro parpiklo.